Mae'r Faner Las yn ecolabel byd enwog, a mae miloedd amgylch y glob yn ymddiried ynddo. Blue Flag is a world-renowned eco-label trusted by millions around the globe. Gwobrwywyd y Faner Las cyntaf yng Nghymru i cefn Sidan, Sir Gyfyrddin ym 1988. Ers hynny, mae nifer o wobrwyau wedi ei gwasgaru ar draws Cymru, sydd wedi cael effaith drawsnewidiol ar ansawdd ein dŵr, ymwybyddiaeth a chadwriaeth amgylcheddol yn ogystal â diorgelwch a gwasanaethau. The first Blue Flag in Wales was awarded to Kevin Sidan, Carmarthenshire in 1988. Since then, the number of awards has spread across Wales, having a transformational impact on water quality, environmental awareness and protection, safety and services. Mae Cadwch Gymru'n Daclus yn falch o weithredu'r rhaglen y Faner Las yng Nghymru a rhan y sefydliad ar gyfer addysg amgylcheddol. Keep Wales Tidy is proud to run the Blue Flag programme in Wales on behalf of the Foundation for Environmental Education. Yn wobr rhyngwladol, mae'n bodoli mewn gwledydd amrywiol fel Japan a Mexico. It is truly international, offered in countries as diverse as Japan and Mexico. Mae ennill y Faner Las yn llwyddiant anghreddadwy, sydd yn cynrychioli'r gwir ymrywiad i'r bobl a'r ymgylchedd. Achieving Blue Flag status is an incredible achievement and represents a serious commitment to both people and the environment. Mae'r rhaglen wedi ei ddatblygu i gynnwys marinas a chwmnïau sy'n cynnig teithiau ar gychod, gan hyrwyddo gweithgareddau cynaladwy i'w gysmeriaid, sydd yn dod yn fwy ymwybodol o'i cyfrifoldebau amgylcheddol. The programme has developed to include marinas and boat tour operators, promoting sustainable activity to customers who are becoming more and more aware of their environmental responsibilities. Ribride, sydd wedi ei leoli ar Ynys Môn, oedd un o'r cwmnïau cyntaf sydd yn cynnig teithiau cychod i wneud y cais am y wobr. Ribride, based in Anglesey, was one of the first boat tour operators to apply for the award. The Blue Flag Award is beneficial in many ways. It starts with the publicity that goes along with the award. It carries through to the extra awareness that it brings to other companies of their responsibilities for the coastline. It brings the awareness to the customers about the messages that they take away with them about how we look after Anglesey, and then it has a lasting effect on how we want to grow our operation. And so I would say it's a pretty fundamental way of looking at your business and aspiring to be better. Nid yn unig busnesau achrededig Faner Las sydd yn elwa o'r wobr. It is not only Blue Flag accredited businesses that benefit from the award. Mae'r Faner Las yn asset mawr i'r ardal lleol oherwydd yn denu lot o twristiaid lawr yr ardal oherwydd bod nhw'n ymwybodol i cyd-fynd â'r golygfa anhygoel sydd â ni. Mae'r môr a'r arfordir yn diogel a'n lan i nhw a i'r byd natur. A trwy hwnnw wedyn mae rhagor mwy o bobl yn dod lawr i gwario mwy arian yn yr fusesu lleol yn Llangrannog, a trwy hwnnw mae dod â mwy o gwaith fyd. Felly, gwerth y Faner Las i ni yn Llangrannog yw'r ffaith bod y baner yn denu turistiaid a pobl lleol i'r tref, gan fod nhw'n sylweddoli mae'n lle saff a glân i mwynhau'r arfordir hyfryd yma. Mae pobl yn dod i'r ardal oherwydd hyn, maen nhw'n gwybod maen nhw'n dod i traeth glân a maen nhw'n cadw at y safon hyn tra bod nhw ar y traeth. Mae'r baner yn amddiffyn yr amgylchedd ac yn helpu busnesau lleol a'r economi lleol trwy pawb yn gweithio efo'i gilydd i cadw'r traeth yn lan at safon uchel. Bydd yn welwyr i'r holl leoliadau sydd wedi ei gwobrwyo, boed yn draeth, marina neu gweithredwyr teithiau cychod, yn sicr ei bod yn ymweld â lleoliad o ansawdd uchel. Visitors to our award-winning beaches, marinas and boat tour operators can be sure they have arrived at a top-quality destination. Am ragor o wybodaeth, ewch i wefan Cadwch Gymru'n Daclus.
More information is available on the Keep Wales Tidy website.